Yuh know seh mi not even like KFC? Yes, mi nuh like KFC. Him like KFC, I don't tell lie. Mi nuh like KFC. Him like KFC, him like di chicken and di fries. Yuh like di chicken and di fries. And mi like di coleslaw, mi like it so much. But yuh want man wid Mark X. See mi fowl dem in deh so, mama. Dat wi a constipate pan. Yuh understand? Dat wi a Constant Spring pan. No man wid no Mark X. Fowl wi can mek money. Anybody in here? Come on, say it. I just wanna say, hey. A few moments later. Di doctor, di doctor, thank God. And when I went to di theater, di doctor seh to mi seh, when him push up him hand up inna mi vagina and start to search, looking for what him looking for, him seh, "Miss, I don't see anything." And when him tek di light and him shine up inna mi, him seh, "Lady, God heal yuh. God heal mi." Thank God.